Mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai rơjuh anai hmâo tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă hăng tơlơi tơña anai rai kơ tơlơi bruă mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čih Thái Lan. Yua anŭn tơlơi tŭm klum lĕ ta ƀuh ră anai lu mơnuih dŏ rŭng răng amăng tơlơi hơdip, laih wơ̆t kơ bruă mă. Laih dơ̆ng dŏ plơi pla dih lŏn ala abih arăng mă. Laih dơ̆ng kơnung djuai, ană ƀiă, ană čô, lu arăng mă sĭ Yuan čăm ƀing ngui. Anŭn ră anai lu mơnuih mơ̆, đa truh pơ Mi dih, đa truh pơ Thái anai pơmĭn kiăng glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Anŭn kâo kiăng tơña ih hiư̆m pă lĕ, tơ ñu mơsĕ tơ anŭn tơlơi mĭn ñu dih. Ơi ih ƀuh. Tơlơi mơ̆n lŏm kơkuh kơ abih bang mĕt wa ayŏng amai adơi, ta čĕ khăp ƀăng eng laih bơni kơ ih hmâo tơña, tui ih ƀuh laih. Tơlơi ƀu thâo wai pho ƀing ană ƀuôn sang kơ ƀing ta, ka ƀu đah ôh. Tơlơi mơ̆n mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ ră anai, ñu tơdŏ nanao mă kơ tơlơi kơnăm mơmŏt. Laih anŭn ñu đuaĭ nao pơ čar Mi, wơ̆t đuaĭ čar pơ Thái, laih anŭn ñu hơr glaĭ pơ čar Việt Nam, anŭn ih ƀuh laih. Yua kơ tơlơi ñu ka ƀu thâo hluh, ka ƀu thâo rơđah. Rơđah lĕ, đuaĭ ră pơ anai lĕ, tui kâo hrup hăng ƀing ih, wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi ñu kiăng kơ khăp kơ bruă ană ƀuôn sang kơ ƀing ta. Ta hiăp laih anŭn ta ngă, laih abih bang bruă anŭn lĕ ta ƀuh laih. Samơ̆ pơ ƀing ñu, ƀing ñu ka ƀu tui thâo hluh ôh. Đơđa laih anŭn lĕ, truh pơ čar Mi, truh pơ čar Thái lĕ anŭn păt glaĭ dơ̆ng lĕ Yuan hiam, Yuan klă. Yuan yŭ sat, Yuan ngŏ lĕ hiam. Ƀiădah anŭn Yuan Bắc sat, Yuan Nam hiam, ƀiădah Yuan Nam hiam, Yuan Bắc sat. Tơlơi mơ̆n tui kâo ƀuh lĕ, lĕ ƀu djơ̆ ta hil kơ Yuan lĕ mơ̆n. Ƀiădah anŭn kơnuk kơna ñu ngă ƀu djơ̆. Yua ta abih bang ta, wơ̆t hăng pô mơnuih Thái, ƀiădah mơnuih Kur, mơnuih Lao, mơnuih Campuchia, djŏp čar kwar. Tơdah kơnuk kơna ñu ngă ƀu djơ̆ lĕ ñu ƀu tŭ săn, thâo tŭ săn ôh. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, ih kiăng kơ bruă ană ƀuôn sang kơ ƀing ta dŏ čar Mi, pơ dŏ čar Thái, yua hơget đuaĭ pơ čar Việt Nam, glaĭ pơ anih anŏ ta. Yua kơ anŭn lĕ anih anŏ phŭn kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n anŏ djơ̆, hmâo mơ̆n anŏ ƀu djơ̆. Tui hăng ta ƀuh anŭn tơdah ta đuaĭ laih anŭn, ta nao yơh, khŏm giŏng kah ta glaĭ. Tui ta pơmĭn ta pô. Samơ̆ ƀing ñu lĕ, tơlơi thâo hluh kơ ñu lĕ kơƀah. Laih anŭn sa lĕ huĭ kơ djai. Tơlơi hơdip ta hrup anŭn yơh ñu. Tui anŭn kâo lĕ klah čun brơi anŭn. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang mĕt wa. Ih mơ̆ laih abih bang hơdră sa brô sa ñu huĭ kơ djai ih. Laih dơ̆ng tơlơi ka ƀu thâo hluh. Dua črăn anai ta ƀuh lĕ, abih bang ană ƀuôn sang ta anai ñu tơlơi thâo hluh, thâo hluh anŭn tơlơi. Mơnuih ta anŭn mơ̆ng arăng kiăng čăm ƀing ta, ta huĭ yơh anai yơh. Samơ̆ dŏ pơ čar arăng ta ka ƀu kiăng bruă ôh. Hlâo đa glaĭ, ăt ta djai mơ̆ kơ. Kăn ta djai mơ̆. Yua anŭn kâo kơkuh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơmơi dŏ anih ataih anai, tơkrah lăn anai lăn lŭm ta kơmơi ƀuh. Phung djuai ană ƀuôn sang čring čre đe bơnar. Dŏ wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi arăng tŭ juă, yua anŭn tui tŭ juă. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh ta tui ĕp mơnuih ƀu tlah kơđi kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Samơ̆ ta tui ĕp ră anai hiư̆m pă, ta ngă lu kơpul. Laih dah lu tơpul ñu thâo khăp ană ƀuôn sang ta ƀu lĕ ôh mĕt wa. Anŭn ayŏng adơi kơmơi mơ̆n wĭ ñik pô dih ñik pô anai. Lu tơpul mơ̆ pơñik dăng tơpul ta pô. Ƀu ñik ôh kơ Yuan dơ̆ng. Tăp năng bơni hĭ Yuan dơ̆ng. Tơlơi anŭn yơh dêh, tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ, ih ƀuh laih, kơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ tŭ pơ Mi dih. Dŏ pơ Mi, pơkah pơ Mi mơ̆n. Dŏ pơ Thái anai lu tơpul pơ Thái mơ̆n. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi jing kơ bruă, mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ta, ta čơtlap kơđi tui ih, hơdră ih phương hướng ta. Kiăng tui ih ƀuh ih pơmĭn lăng. Tui kâo ƀuh lĕ mĕt wa ayŏng amai adơi, kiăng tui hơdră, kâo ƀuh ră anai, tơlơi klah kơnung pha djuai, prŏng abih bang. Tơlơi mơ̆n yua hơget tơlơi bruă ta ƀu jing, yua kơ tơlơi klah kơnung pha djuai. Čô lĕ čô khua, čô lĕ tơlơi đaŏ čô djơ̆. Laih anŭn tơlơi đaŏ čô hmâo mơsih mơyang. Samơ̆ đŭt nŭt ñu anŭn brơi kơ tơlơi kơmlai kơ ană ƀuôn sang ƀu hmâo kâo ƀuh. Sa ba brơi kơ tơlơi ană ƀuôn sang, sa tơlơi ruă pran. Laih anŭn nao kơ tơlơi djai soh sel. Tui anŭn mơ̆n kơ tơlơi pơ anăp dih kiăng mă bruă hiư̆m pă thâo đĭ ai brơi kơ ta pô laih anŭn kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo pơmĭn lĕ tơdah hmâo ta hmâo tơlơi pơgop lĕ ta hơdip biă ñu sui biă laih anŭn tơlơi hơdip hlŏng lar bruă ta đĭ ai biă. Tơdah anŭn klah kơnung pha djuai thâo anŭn jing ñu anŭn lĕ gleh biă. Gleh biă, mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh ră anai, ta čang rơmang kơ abih bang tơlơi hơdip. Wơ̆t hăng ƀing pơ Mi, wơ̆t hăng ƀing pơ Thái, kiăng thâo hluh nao rai. Kâo ƀu kiăng hmư̆ ôh kơ tơlơi lĕ anŭn, sang Ơi Adai anai djơ̆, sang Ơi Adai dih djơ̆, kiăng tui khua anai hmâo tơlơi dưi, khua dih hmâo tơlơi dưi. Hơdôm tơlơi hơdră anŭn lĕ kâo ƀuh anŭn tơlơi kơnơ̆ng ngă kơ tơdruă kơ ta đôč. Tơdah mơ̆n ih ƀuh laih anŭn mơ̆ng anai anŭn, lu ƀing kơ ană ƀôn sang ta bơni kơ Yuan. Ƀiădah Yuan lĕ kơ hmâo hil kơ Yuan. Ƀiădah Yuan kơ đa kơ hmâo mơ̆n, mơ̆ tơ Yuan kơ dŏ pơ čar Thái mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn, hơget lĕ kơ nao mă anŭn anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ƀiădah Yuan Cộng sản anŭn, ƀing ñu dŏ lăm Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum, Dak Nông anŭn, kâo ƀuh sĭt biă mă mơ̆n. Tui kâo ƀuh anŭn đa lĕ bơni tui anai, bơni tui adih, tui kâo ƀuh anŭn, tơlơi ñu ƀu thâo hluh ñu anŭn. Kar hăng ih lĕ phương hướng anŭn. Ñu ƀu thâo anŭn tơlơi phương hướng ñu hiư̆m pă kiăng ñu thâo rơđah. Tơdah mơ̆n ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hrup ta dŏ pơ čar Thái, hrup ta dŏ pơ čar Mi. Ƀu hrăm ôh kơ tơlơi rơđah kơ mơ̆ng čar rơtuai. Prŏng kơ hrăm tơlơi kơnăm mơmŏt laih anŭn pơngă tơdruă đôč. Pơdjai tơdruă đôč. Tơdah mơ̆n čang tơlơi kơđi lŏn čar, gleh mơ̆n ta či hmâo. Tơdah ih kiăng hmâo tơlơi kơđi lŏn čar lĕ, mơ̆ tơ ih dŏ pơ čar Mi. Ih hrăm mă yơh. Mơ̆ng President Donald Trump thâo, ƀiădah President Joe Biden thâo, ƀiădah anŭn pơkŏn pơkŏn thâo. Hiư̆m pă ih ƀuh anŭn tơlơi gum gŏp kơ ñu hiư̆m pă ƀing khua mua ñu rơbat. Laih anŭn ñu hiư̆m pă ñu ba anŭn ƀing čơđai ñu hlak ñu nao tŭn anŭn pơ anăp. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta lĕ anŭn ta dŏ pơ Mi, ƀiădah anŭn dŏ pơ čar Thái, pơ anai pơ adih anŭn. Brơi tha laih anŭn dŏ ngă anŭn nao kơ ƀu đĭ ai ta tha, tha kơnơ̆ng tơguan tơdjai đôč, tui kâo pơmĭn kâo pô, abih bang ƀing ta. Samơ̆ ta kiăng anŭn tơlơi đĭ ai brơi kơ ană ƀôn sang ta, ƀiădah hmâo lŏn čar. Kar hăng anŭn tơlơi hơdip ta anŭn gleh biă mă yơh. Tơdah mơ̆n ba anŭn tơlơi klah kơnung pha djuai sosel kơ ƀuh ră anai. Hiư̆m pă ta hmâo lŏn čar gleh biă mă kâo ti anŭn. Tơlơi brơi. Tơlơi brơi. Including me lĕ ih. Yuan lĕ kết luận anai. Ta kâo hĕ ƀu thâo lĕ mơ̆n kơ tơlơi anŭn. Tơdah kâo lĕ anŭn ôh, ih djơ̆. Samơ̆ hmâo mơnuih ñu lĕ, ôh, ơi anai hiăp ča, ƀu djơ̆ ôh lah. Kơ kâo lĕ kâo djơ̆. Pơ adih anŭn, ñu lĕ, ôh, ƀu djơ̆ ôh ih anai. Ih čơđai kơ ih thâo pô. Yua kơ tơlơi klah kơnung pha djuai anai, mơ̆ng akŏ adih. Laih truh ƀing ană bă, ană tơčô kơ ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ih ƀuh mơ̆ ih thâo kâo lĕ ră bruă anai, ƀing dŏ pơ Thái. Ñik tơdruă, ñik hơtŭt pơhơtem yơh. Lĕ nao pơ anai adih tui, hmâo tơlơi tui, nao pơ anai adih hmâo tơlơi tui. Anai lĕ tơma mă tơlơi tui laih. Kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn kâo rơngot biă mă. Yua kơ lĕ. Tui kâo pô anai, anai, ƀu djơ̆ kâo pơang ôh, kâo ƀuh đah đai biă mơ̆n. Anŭn tơlơi pơmĭn kâo. Samơ̆ tơ ta hiăp ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Ta hiăp ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Kâo kơ lĕ anăm nao pơ anŭn, ƀu djơ̆ ôh, ñu lĕ mă ôh djơ̆. Anŭn. Ta lĕ anŭn, hơget arăng lĕ anŭn pum hăng tơngil. Pum kơ lĕ, kơ lĕ kơ hmư̆ lĕ wăt kơ ñi. Ƀiădah tơngil lĕ čeng. Hrup anŭn mơ̆n ƀing ană ƀôn sang kơ ta ră anai. Pơdơ̆ng khua mơ̆ng adih lĕ truh pơ čar Thái anai. Kơnơ̆ng klah kơnung pha djuai, tơdah lĕ ĕp tơlơi hơdip brơi kơ ană ƀôn sang ƀing ta kiăng đĭ ai, kiăng hmâo tơlơi kơnâo, kiăng mă bruă laih anŭn kiăng kơ kơdơ̆ng lĕ kơ Yuan ta hmâo sosel. Kơnơ̆ng kơ ta anai anŭn ta hiăp. Hơget ƀing ñu dŏ hmư̆ ĕč, samơ̆ ñu ƀuh anŭn ñu ngă soh, samơ̆ ñu ƀu kơnâo. Ƀu kơnâo. Hrup anŭn ih lĕ. Bơni lu. Bơni ih lu biă mă, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta rơngot mơ̆n ĕh. Tơdah ta mưč hĭ tơ ñu, mơsĕ mưč ta pô mơ̆n. Yua lu kâo pơhiăp kơ ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi dih, thậm chí nŏng kơ pô kâo pơhiăp mơ̆n. Kâo lĕ ôh nŏng, ih dŏ plơi pla lŏn čar tơpơngư đưm đă ră ih ƀơ̆ng hlăp lăng mơ̆n hă, kâo lĕ. Anai. Anŭn tơlơi anai lĕ, abih bang bruă lĕ, tơdah ta dŏ čar Thái ĕh, ta dŏ čar Thái, ta khŏm thâo lĕ phiăn Thái. Hơget lĕ phiăn Thái ñu ngă. Yua mơ̆ ih hrăm ƀu hră ñu mơ̆ ih hrăm Yuan pia ứng xử kơ ñu. Tơlơi luă gŭ, ñu nao pơ anŭk ñu blơi dram gơnam ñu khŏm tŭ tiăp bruă mơ̆n. Anai ñu nao pơ Mi hmâo pha ria lĕ. Nao pơ Mi ih khŏm hrăm tơlơi phiăn Mi. Anai kâo ƀuh dơ̆ng kâo hmư̆ lăng tơlơi pơhiăp mĕt wa khŏm tuan ayŏng adơi plơi pla. Đa 20 thŭn laih, đa 30 thŭn. Anŭn tơlơi hrăm anŏ Mi thâo hmâo kơ ƀuh. Tơdah djơ̆ ta hmâo dŏ hăng ñu, kơnơ̆ng ta hmư̆ mơ̆n ñu pơhiăp anŭn lĕ ñu ứng xử hăng ta lĕ, ñu lăng ta lĕ. Jing đuaĭ đač či. Tăp năng ñu mưč hĭ lĕ brơi kơ nao pơ Thái. Anŭn ñu lĕ. Ñu kơ ta tơ anŭn. Anŭn ta mĭn lĕ ơ mĕt ơ ayŏng ơ wa thâo yơh, ta kơnang ta hŏk mơak tăm tơ ñu nao pơ adih. Ta mĭn lĕ ñu dŏ ƀơi anih văn phòng Liên Hợp Quốc anai yơh. Ƀing UN, ƀơi anai ñu tui duah tui tơña. Tui tơpul, tui wa mơčăm ñu nao gah tơlơi đaŏ ĕh. Gah tơpul mĕt Tuyên lĕ ñu nao gah tơlơi krŭ tăm ñu. Gah krŭ đưm đă hlâo adih, kơ tui kơ tơpul gah mơtuôt, ñu nao gah tơlơi nhân quyền anai. Tơlơi tlâo tơpul anai ta ƀuh ñu nổi tiếng biă, mạng xã hội, mạng ta lŏn ala anai. Pơ tơpul pơkŏn ñu ƀă, thâo pơñik đôč. Ñu thâo pơñik tơdang ta pô đa lĕ, tơpul đa lĕ, pô anai ƀu djơ̆ ôh gah Yuan lah, pô adih gah Yuan. Pơ ñu rĭm thŭn lĕ anai gah Yuan, pơ yua kơ ƀu tơbiă ôh ĕh. Anŭn lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă hơdră. Anŭn ta lĕ, tơdah Ơi Adai ñu brơi tơlơi găl ta, ta thâo wai kơ ta. Yơh lĕ. Lu jing. Đưm đă ră hlâo ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta tơlơi Jrai ta, Yuan pơp ji ta lu ôh. Dăng Jrai đe ta pơjing dăng tơpul. Yơh lĕ. Bruă ta ngă mơsĕ mơ̆n. Yuan ñu thâo bruă ta ngă. Dăng đe ta thâo, Jrai ta thâo. Yua anŭn dua ayŏng adơi kơmơi, mơi pơhiăp anai ñu lu mơnuih. Ñu hmư̆ lĕ lu mơnuih mơ̆n, ñu hil. Ñu hil lĕ. Ñu hil yơh. Tăp năng ñu ñik ñak, samơ̆ mơi ƀu pơngăt ih, yua hơget lĕ, mơi thâo tơ ih. Bruă ñu tơkăp tơp anŭn yơh. Yơh lĕ. Yua dah bruă mơi ngă mơi pơhiăp anŭn. Mơi nao kơnăp yơh. Mơi ƀu hmâo pơngăt ôh, kơnh hă ki hă tơlơi djai abih bang thâo djai sel. Yua mơi kơnăp. Laih dơ̆ng mơi mơthưr, kơ tơlơi mơthưr anai. Yua anŭn dua ayŏng adơi kơmơi, ƀu djơ̆ dua ayŏng adơi kơmơi anai lu mơnuih thâo pơhiăp. Samơ̆ ka ƀu djơ̆ hrơi mông ñu. Tui kơmơi anai djai kơnh tŭ ki tŏ lu mơ̆n mơnuih tŏ tui đưm đă hlâo tui Yuan lĕ, tui Y Quynh Bun Dap. Ñu mă Y Quynh kret yơh ñu mĭn. Ñu ka thâo krăn ôh lu ayŏng adơi tŏ Thái anai. Yuan ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn kơ wơ̆t pơ Mi dih lơ̆m hă ai sa pran sua ta ƀuh dŭm djuai tơpul anai lĕ mơi hŏk mơak. Yua dơ̆ng mơi lăng mơ̆ng lĭk čar Mi lĕ anai hmâo hră ƀơi anih anŭn mă bruă. Anŭn kơ čưm mă mơ̆ng hrơi tơm brơi, tui tơdah ih lăng, ƀuh mơ̆ dêh. Ƀuh. Kah Y Quynh, kah tơpul Y Quynh Bun Dap. Tơ ñu gum gôp, jing sa ai kơ tơlơi ƀing tơpul krŭ đưm. Jing hmâo arăng ủng hộ mơ̆n. Mi lĕ support mơ̆n, kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng sa tơpul dơ̆ng wa mơčăm, ñu nao kơ tơpul đaŏ. Anai lĕ ngol, anai lĕ kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ ayŏng adơi ta năm čruk jơlan hŏ. Ayŏng adơi ta lĕ, ô, ơi khua ta kiăng krep tan ta mơ̆n anŭn. Kăn lĕ lĕ kơ pô anŭn. Samơ̆ ta mơnuih pơrơngiao lĕ lĕ kơ. Yơh lĕ. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ kơ nao čưm pơala bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta hăng tơlơi đaŏ. Kiăng ta tŭ ơ bit, ñu yua anih anŭn kơ kơ. Anih anŭn lĕ jing ta ƀă Phật nao mơ̆n mơ̆n hŏ. Công giáo nao mơ̆n mơ̆n, đạo Hồi nao mơ̆n abih bang, nao mơ̆n sel. Kiăng tŭ Yuan pia đại diện brơi kơ tơpul tơlơi đaŏ. Yơh lĕ. Nao mơdah brơi. Tui Bahnar ƀơi anŭn mơ̆n, Đê ƀơi anŭn mơ̆n, Kơho ƀơi anŭn, arăng đại diện brơi ƀơi anŭn. Samơ̆ tơlơi rơngai anŭn lĕ, anŭn tui đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi tơlơi rơngai ôh tơlơi đaŏ. Yơh, yơh. Bơ tơ kah mă tuôt lĕ, bơ lăm, lơ 23, blan 5, blan 4 hlâo dih. Tơdah arăng lĕ ih lăng mơ̆ng lĭk, ƀuh yơh. Ñu mơdah mơ̆n hră rơkâo mơthưr kơ bruă mă, laih dơ̆ng kiăng rơngai kual mă djuai ania. Yơh lĕ. Anŭn đa ayŏng adơi plơi pla ta đa lĕ krŭ mă čuh tĭng. Pơ anŭn tơlơi mă djuai ania hiư̆m pă tơ ih ƀuh dêh, kâo ka thâo lu mơ̆n tơlơi anai. Tơ kâo mĭn anai. Đa anŭn kâo phrâo mă mơ̆n kơ tơlơi anai. Đa lĕ anŭn, ƀuh kâo wai ƀăng la bản đồ anai. Kâo mă post đĭ anai. Či ñu anŭn tui kâo mĭn anai lĕ, kiăng tui kâo đọc, anŭn history anai, či ñu Yuan lĕ pia lịch sử. Lịch sử Prăng ñu čih lui. Laih anŭn lịch sử anŭn Trung Quốc ñu čih lui. Phŭn kha ñu anŭn lĕ, či ñu kâo ƀuh lĕ, či ñu pơtao Jrai anŭn lĕ, pơtao Ngŏ, pơtao Yŭ, pơtao Ia, pơtao Pui. Ñu hmâo bản đồ, ñu hmâo la kăk pô lŏn. Anŭn yơh. Anŭn anai tơ arăng iâu pia lĕ Tiểu Vương Quốc. Mi lĕ anŭn Emirate. Jrai Emirate. Tiểu Vương Quốc Jrai Yuan lĕ. Či ñu kâo ƀuh lĕ, kâo ƀuh rõ ràng. Či ñu ƀĕ dah anŭn ta hăng ih, kâo hăng ih anŭn dŏ pơ plơi ta anŭn ta thâo yơh. Laih anŭn tŏ tui anŭn lĕ, či ñu anŭn lĕ, kiaŏ tui anŭn tŏm tăt anŭn rơnŭk ră anai anŭn lĕ, ƀing gơ̆p ta anŭn, mơ̆ng tơlơi krŭ anŭn, phun rô yua kơ tơlơi thâo hluh ta, Prăng mŭt nao anŭn. Kiăng Prăng pơthi anŭn mơyang sih mơyang Jrai ta yơh anŭn. Či ñu anŭn lĕ, ñu pơkra brơi anŭn lĕ, hla kơ gru ta pô, laih ñu wai brơi bản đồ kơ ta pô. Ƀiă dah ñu anŭn ta thâo mơ̆n anŭn kơ yap gah anŭn jĕ hăng ia rơsĭ. Lŏn ta ƀiă dah gah Phú Yên anai. Phú Yên. Samơ̆ mơnŭn ñu hmâo mơ̆n đưm dih čăm. Laih anŭn ta. Či ñu anŭn lĕ hmâo mơnuih ñu laĭ kơ kâo. Ƀuh lŏn Jrai ta anŭn, prŏng lah. Ƀu djơ̆ đet ôh. Tui kâo mĭn anŭn lĕ. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi tui. Ƀu djơ̆ ôh lĕ anŭn ta tơkeng mơ̆ng tha laih anŭn trŭn nao pơ ană čơđai. Ta tơkeng mơ̆ng čơđai nge laih anŭn truh nao pơ tha. Tui kâo mĭn kâo. Samơ̆ ƀing ñu anŭn ƀu thâo hluh ta ñu lĕ anŭn ƀuh ta tui mă 70 tỉnh. Tui kâo mĭn anŭn lĕ tơlơi mă lŏn čar, mă glaĭ lŏn čar, tơlơi kơ kai ta pô ƀu hmâo mơ̆n ôh. Tơdah ih mă sa boh tỉnh, ƀiădah dua boh tỉnh ăt mơak ih mơ̆n. Kâo mĭn kâo. Mơ̆ tơ hrup hăng ih hiăp hăng pơ Mi tui anŭn. Ƀu djơ̆ tơm lĕ anŭn, hmâo kai kơjăk kơ ih mơ̆ rơbat hiăk anŭn dơ̆ng. Anŭn yơh. Ƀiădah anŭn tơ hmâo kai kơjăk hiăk anŭn dơ̆ng hiư̆m kơ ta thâo. Yơh, yơh. Ƀiădah anŭn, ta hlâo hloh. Ta kiăng confirm Yuan lĕ xác định anai. Kơñăm nao anŭn, tơlơi djơ̆ lŏn ta hă. Ta khŏm hmâo map ñu. Ƀu djơ̆ ta wai mă ta tă ta tăn anŭn kiơ kơ ñu ta yua lĕ mă 70 tỉnh, 80 tỉnh, 90 tỉnh. Ha boh tỉnh ta kŏn thâo hmâo tơlơi git gai lĕ mơ̆n, tui kâo mĭn kâo pô anŭn. Tơdah lĕ mơ̆ tơ arăng djru biă mă kơ ta anŭn. Tơ mơnơ̆ng hơget anŭn, ta lĕ phŭn kha ñu. Ta hmâo juă lăng kai ta mơnŭn mơ̆. Anŭn kah ta mơ̆ng ƀak dơ̆ng ta ngă hmua. Hmua anŭn ta ngă ka ƀu giŏng lĕ, ta nao ƀak pơ pơkŏn pơkŏn. Samơ̆ tơdah arăng lĕ anŭn pơpă map ih mă mơ̆ng thŭn hơget thŭn hơget. Hiư̆m pă ñu thâo mơ̆n. Ñu ƀu thâo, tui kâo ƀuh kâo mĭn. Pô tui kâo, kâo mĭn lĕ. Pô lĕ anŭn, čar pơtao Jrai anŭn lĕ. Ñu wai pơđang huang yơh. Yua dah anŭn hơi mơnuih rĕč ƀuh ƀai anŭn. Yua dah anŭn, Yuan ñu hmâo ñu ƀuh. Ñu ƀu pơdah brơi kơ ta ôh. Ñu ƀu pơdah ôh. Kơnơ̆ng čư Trung Quốc. Laih anŭn, čư Mi ñu čih mơnŭn, samơ̆ Trung Quốc lu. Ñu čih mơnŭn. Jing ñu lĕ, yua kơ Yuan đưm dih anŭn lĕ, anŭn Khač, anŭn ta lĕ Khač trŭn nao. Lĕ Khač laih anŭn Japan, Japan laih anŭn, anŭn kah anŭn Bảo Đại. Bảo Đại kah Prăng. Bảo Đại anŭn hlăk anŭn ñu ƀu khĭn mŭt lĕ kah čar ta. Yua kơ ñu ƀu dưi ôh klă yang ta. Laih anŭn kah Prăng. Prăng lĕ ñu ƀu tui ôh Prăng. Prăng tăm ngă mơ̆n Prăng. Ñu lĕ tơdah anŭn, ƀuh ñu pơtao ơi pơ ăt. Ñu pơdjai hĭ anŭn ama ơi tŭ. Laih anŭn tơgŭ ơi tŭ dơ̆ng yang ñu dŏ kơtang. Ñu lĕ tơdah ŏng lĕ anŭn jing sa čô pơtao yang prŏng anŭn Jrai gih anŭn ngă lăm sim yang laih anŭn, pơdŏng ia, ia tŏng anŭn. Kui anŭn pơkŏn tôm. Laih anŭn ñu lĕ anŭn ñu pơtin lĕ tal sa. Ñu lĕ tơdah lĕ ŏng dơ̆ng lĕ jing sa čô pơtao dơ̆ng. Ŏng drŏm lăng kiao bơnŭ anai hrah đĭ pơdơ. Sa ƀuh dưi hĭ pơtao Jrai ta. Mơ̆ng anŭn jing ñu pơtao Jrai ta ñu mơ̆ ư, đơ tring trang. Hlâo dih anŭn lĕ jing ta ƀuh anŭn čar Ih anai. Čar Japan ñu nao. Laih čar Rôm. Laih anŭn čar Prăng. Kâo wơr ih dŭm boh čar, mơ̆ng anŭn kâo đŏk lịch sử ñu. Laih anŭn hmâo năm tơjuh boh čar. Ñu nao, ñu thâo krăn anŭn. Ta ƀu lĕ ôh čar Kur, ta ƀu lĕ ôh čar Thái Siêm anai, ñu nao yơh. Đưm dih ñu blah hĭ ta, ñu ƀu dưi ôh. Čăm blah ta, ñu kŏn dưi lĕ mơ̆n yua dah kâo alah laĭ kơ ƀing ta lĕ. Kơ ta pơhil kơ ta. Đa đa anŭn khăp kơ Čăm, đa đa khăp kơ Jrai, đa đa khăp kơ Yuan ñu gleh mơ̆n. Kơ ƀing ih lĕ kâo anŭn yua kiao tui anŭn tơlơi čih ruai, ơi yă kâo ruai anŭn. Či ñu kâo kăp dah lĕ kơ bruă anai. Yua dah anŭn, pơdah anai kơ anŭn, hrup kâo ngă mă, wai mă bản đồ anŭn, đa đa kăp ta hil mơ̆n lah. Kơ đa đa, đa đa. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ta lĕ anŭn, ih lĕ tơjuh boh tỉnh. Tui kâo pơmĭn lĕ, tơjuh boh tỉnh anŭn, ƀiădah kơnơ̆ng pơ Việt Nam hă. Ƀiădah pơ tơ čar Kur tơ anŭn čar Việt Nam hă, kâo pơmĭn hă. Ƀiădah anŭn ƀu mơ̆ ñu, kâo pơmĭn hă. Samơ̆ ta kơñăm nao anŭn rơma boh tỉnh. Ană ƀôn sang ta dŏ biă mă anŭn. Mơtô anŭn, Kon Tum anai. Pleiku anai. Dak Lak anai. Dak Nông anai, Lâm Đồng anai. Jing ñu kâo hmư̆ mơ̆ng thŭn 2001 anŭn. Tơl tơlơi kơñăm ta, tơlơi ur krao ta anŭn. Samơ̆ ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n kơ tơlơi pơkŏn pơkŏn dơ̆ng, tỉnh ta pơkŏn dơ̆ng, ƀiădah mơ̆ Phú Yên ta pơ anai pơ adih. Samơ̆ ta tơdah lĕ anŭn ta khŏm ngă, anŭn ta hmâo tơlơi dưi mơ̆ wă. Anŭn yơh. Ta ka hmâo tơlơi dưi mă ih kiăng lĕ čih mă tơjuh boh tỉnh, 20 boh tỉnh. Ta mă kŏn hmâo tui anai anŭn. Ratanakiri, Mondulkiri, Stung Treng, Kơčeh. Mơtô pă rơma boh tỉnh mơ̆ng anŭn lĕ. Kŏng lĕ đa lĕ tơpăn boh tỉnh. Anŭn yơh. Đa đa lĕ anŭn, ô, ƀiă ta glaĭ pơ Kur yơh. Ô, ƀiă ta anŭn glaĭ Việt Nam yơh. Pơ Kur, Hun Sen kơ dŏ hơdip đôč, Hun Sen ñu lĕ, kâo dŏ hơdip ƀu hmâo pô hlơi dưi rai ngă kâo ôh. Kâo djai kah huĭ dah arăng či ngă. Ƀiădah tơdah kâo dŏ hơdip anai ngă wĕ, tơdah kơ kơtang. Kơ lĕ hrup anŭn mơtam yơh. Tuyên bố lĕ. Tuyên bố mơ̆. Laih anŭn kơ ñu brơi Hun Manet biă. Ană ñu pô ngă. Samơ̆ pơ kơ ta lĕ. Samơ̆ ta thâo lŏn čar ta tơ ƀai. Ƀiădah mơ̆ng anŭn kâo hmâo mơ̆n tơdah lĕ tỉnh Phú Yên, Ninh Thuận, Bình Thuận anŭn, ƀiădah anŭn tơdah lĕ ta lĕ kơnơ̆ng čar ta hĭn kâo pơmĭn ƀu djơ̆ lĕ. Đa đa lĕ anŭn, ta tơbiă rai mơ̆ng Čăm. Tui kâo ƀuh anŭn ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng Čăm. Kâo pô hă. Samơ̆ pap ñai kâo ră ruai ƀiă ƀơi anai. Ƀiădah kâo lĕ kơnơ̆ng Jrai 100%, ƀiădah tơbiă mơ̆ng Čăm tơnap đĕ. Ƀiădah anŭn gah, ƀiădah ta lĕ, djơ̆ kâo klah kơnung pha djuai hă. Ƀiădah ta lĕ tơ yŏng gah đe anŭn. Ñu hiăp ƀă Čăm biă. Ta lĕ Dre lĕ, Čăm hiăp Dre mơ̆n. Kâo ƀuh anai. Samơ̆ yua hơget kâo dưi laĭ hrup anŭn. Ñu ƀuh đe hăng Jrai lĕ, Bahnar ƀiădah hăng ngă yang lĕ. Hrup hăng ƀing ding kơna Ơi Adai pơpŭ kơ Ơi Adai. Ñu lăng taih apui, taih rơnŭ. Ƀing ih yap mơ̆ng anŭn tơlơi hră čih ruai anai. Rơnŭk mơ̆ ih tơ Arôn hlâo dih. Djơ̆. Pơ lĕ Čăm, Čăm kơ đaŏ Islam. Čăm kơ đaŏ Phật. Kâo pơmĭn lĕ. Kâo pơmĭn ƀu djơ̆ kâo pơmĭn. Kâo nghiên cứu lăng anai anŭn, Yuan lĕ pia nghiên cứu lăng. Kâo pơmĭn lăng văn hóa ta ƀu djơ̆ hrŏm biă ôh. Samơ̆ ta ƀu thâo nguồn gốc ñu hiư̆m pă. Tơdah ta lĕ kơnh ta lĕ, anŭn kơnh ƀing tơyŏng čăm ta hmư̆ kơnh. Kŏn ak. Ak mơ̆n. Kâo pơmĭn đôč, kâo nghiên cứu lăng, tơdah lĕ Kur, kŏn ƀu djơ̆. Kŏn djơ̆ lĕ. Ih lăng hŏ. Čăm lĕ, chủ yếu ñu Muslim, lĕ anŭn đạo Phật. Kur mơsĕ mơ̆n. Lao kơ kaĭ mơ̆n, Thái kơ kaĭ mơ̆n. Samơ̆ ta. Ta anŭn, arăng lĕ tiểu vương quốc Jrai ta. Ñu hmâo laih tui anŭn, laih mơ̆ng pơtao, mơ̆ng ană plơi ta truh pơ pơtao ta ngă. Ngă yang hiư̆m pă. Thâo pơpô ană gơnam laih anŭn iâu laĭ Ơi Adai, phai yang. Phai yang iâu laĭ Ơi Adai anŭn kâo. Yua dah anŭn lĕ, mơ̆ng ta ka đaŏ kơ Ơi Adai anŭn lĕ, jing ñu ta lĕ, ta ngă yang taih nŭ taih pui. Ta ƀu anăm hmâo, tơl Khua Yang Yêsu djai pơ kyâo bơrkal anŭn. Ta kơnơ̆ng iâu laĭ, tơdah ta hmâo, tơdah ta hmâo ta pơyơr, tơdah ta hmâo lui. Ră anai ta dŏ pơyơr tui anŭn đôč. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh hiư̆m pă. Đơđa lĕ tui anai, đơđa lĕ tui adih, kâo hĕ, kâo pơmĭn anŭn lĕ, ka ƀu djơ̆ ôh lịch sử ta. Gleh mơ̆n hĕ. Gleh. Kâo dŏ kơ tuai. Ih ƀuh đơđa lĕ anŭn ta bắt nguồn mơ̆ng Čăm. Mơ̆ng Vijaya. Samơ̆ kâo tĭng nao rai anŭn lĕ. Yua hơget čar Čăm lĕ hmâo pơtao lĕ, yua hơget ta hmâo pơtao mơ̆n. Kâo dŏ tĭng nao lịch sử anŭn, tĭng thời gian anai. Laih mơ̆ng anŭn dơ̆ng anŭn ta hmâo dŏ, hmâo pơtao laih, ƀing Čăm dŏ nguyên vẹn pơtao đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn anŭn lĕ, ƀiădah đưm dih anŭn ñu lĕ anŭn păt nao pơ čar ta. Ƀiădah anŭn kơ tui ta mĭn anai tị nạn anŭn kâo lĕ. Yua Yuan pơdjai ñu hlâo. Laih anŭn gah truh pơ ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih lĕ duapăn boh tỉnh, ƀiădah tơjuh boh tỉnh, kâo rơkâo tơlơi pap ñai, yua dah anŭn tơdah kâo lĕ anŭn, ôh, ta hmâo tơlơi dưi. Ta ka ƀu hmâo tơlơi dưi tơdah. Kâo pơmĭn kâo pô, rơma boh tỉnh amăng Tây Nguyên ta anŭn, tơdah lĕ ta hmâo tơlơi dưi. Mă mơ̆ng kai kơčă ta anŭn ta nao rơbat nao tơ̆k. Tơdah ta ƀu hmâo ôh nao anih pơjưh anŭn, tơnap mơ̆n. Kar hăng ta lĕ ta tơjuă anŭn kai pơtĭng pơkŏn mơ̆n kơ yơh. Kâo pơmĭn anŭn. Tui ih tơña kơ tơ̆ng thâo. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa anai hlăm jih mông tơ ayŏng tơ kơmơi, hmâo mơnit mông tơ mơ̆n rŭng dơ̆ng hăng tơlơi tui tơña, tơña. Lu ta ƀuh tơlơi kŭn tăk. Bơni anăp tơ̆ng kơmơi mơđung đĭ kơ tơlơi brơi ană ƀôn sang ta kơsem dlăng tŭm tơlơi mơi pơhiăp. Ƀôdah djơ̆ hă ka, ƀôdah ƀuh ka ƀuh. Ƀôdah găl mơ̆n, dah ka ƀu găl, dah ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Hlâo rơkâo tơ ih kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.